Ntuura ya Kiang'ondu mucii wa Chuka ina kieba na kithikiro gikinene o ri kaana ka mwaka umwe gakunogokagua umunthi Sheena Dasha atere uturo wawe nyuma ya kwaga utungata cibitarini ya Iciara kuria aciari mawe mamubirite meterete atungatirwa indi methira kwina mugomo wa mandagitari. Mwana uyu akuire ntuku nini nyumani nyuma ya kwaga mbeca iria metagua kiri cibitari ya muntu kiumbe. Mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara uria arari mathikoni mama narombete minista wa ugima tawe Susan Nakhumicha gucua buria magetikanirie na mandagitari nikenda arwaru matige kuria thina. Samuel Geshima atumenyithie inu. Atengenezewe mzuri. Chanel Hadassah Kathambi, kari ga ukuru bwa mwanka umwe ka Newton Mugambi wa Bore wa ntere cia Kiang'ondu, gaetirwe Jumamosi ya tariki 23 mweri muthiru, nyuma ya kwerua utungata cibitari ya rufaa ya Iciara, kura aciari bake baambire kuthiurukua gwa ntugu ciiri, bakiragwa ati mwana atari mwajie, na muthia muthia baerwa bacwe utungata cibitari yingi, nuntu mandagitari ba cibitari inu ibagomete. Kuringana na ng'ina wa kaana aka, Mirisela wa Mugambi, we na ithe wako ibacwire utungata ka cibitari kangi ntere wa inu cia Embu, ara kaana aku kaonekanire kari na thina ya kubeba, na aciari babu batumwa cibitari yingi ya muntu kiumbe ntere cia Kathwana, ara gakarire gwa kagita karaja gataona utungata cibitari inu, nuntu bwa kwaga ciringi 200,000, amwe na kwigua ibaarite ciringi 100,000 kuuma kiri ciringi 300,000 ira baendekaga baria cia kwambiria kwewa utungata. For able governor, najua unaongeanga na president. If today was to be asked a question, ka kuna ministry haifai ku go for a strike, ni Ministry of Health. Hata kama ni kufanya maendeleo ama nini ama nini, tell him the souls are dying outside there. Not everyone who is able to pay Life Care. Na kuna mwingine angeshindwa hata kulipa hiyo Kathwana tulimpeleka. Ukweli? Ikumania na ugu, ara mubunge wa gicigo kia Tharaka, George Gitonga Murugara, akuria thirikari yitigirie kuthiria mugomo wa mandagitari, kenda ikuo bia muthemba uju birigirua. If it was not for the doctors' strike, we would not have lost this girl. To be frank and honest, we have lost this little girl because our medical doctors are on strike. I must appeal to the Cabinet Secretary for Health to just get out of her office, humble herself, go and talk to the doctors. Listen to what the doctors have to say. Because when you hear them complaining, there is a problem. Nkuruki Gitonga ariuria mandagitari kinya bo bauthothie murugamo gwago, kenda bagwatanira na thirikari kiri gucwa ngerekana ya maubatu mago. If they continue striking, we are now harvesting the fruits of their strike. And we are harvesting fruits which are bitter, fruits which nobody wants to even see. And such fruits include losing a little girl like Shay. So doctors must also humble themselves, become human beings, talk to the government quickly, call off the strike, and our lives will go back to normalcy. Ikiathonio iki ara Gitonga aenderete kurana mpwi umwe wa andiki ba ntheto wa ntere cia Tharaka, Festus Murithi, ura amami cibitari nyuma ya kugwata mutino wa bikibiki. Wa Mwenge FM na ara ntere cia Tharaka, nagwire na bodaboda, na ari ICU Kirua. Gatumwire pole, turuga mantu mega, abue, aumaruke, turute nwe wira. Inu endelete kuruta, akitwira ndeto, na mbere antu ba bodaboda, tafadhali. Musimu ta uyu twina wa Easter. Ibatate gukua antu bwega, twana twa cukuru turi 10 aturekerua bodaboda, tutii sheria za barabarani, na bodaboda watu wetu wasije wakaharibika. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.